Season. Haut spille mer erëm Mario Sunshine an jo, bon ech wëll net direkt vill, also ech wëll net ze vill schwätzen, mir ginn direkt eran bei Playa del Sol oder den engleschen Numm deen ech mol endlech nogeschloen hunn, Gelato Beach respektiv amerikaneschen déi, oh no. Eng vun den angeeblech schwéierste Shines am Spill. Die Geburt des Sandvogels. Bon, gudden Ufank. Mee jo, Gelato Beach. Ech hunn och rausfonnt, dass wierklech an all anerem Land heeschen d'Maps anescht. Och im Japaneschen heeschen d'Géigenden anescht. Bëssen ustrengend, mee bon. Éischter, ja. Mee mer wosste Bescheed, wou mer dru sinn an esou, an dat ass d'Haaptsaach. Mee elo de Sandvogel. Nee, Mann. Dat gëtt scho flamme sinn. Also, keng Ahnung, d'Leit soen et mol all. Ob et sou wäert sinn, fanne mer raus, mee ech gëssen. Natierlech ass de Sandvogel halt geschlüpft. Okay, ähm. Wou ass den halt nëmmen? Komme mer dohin? Ah, dat do gesäit no engem Hint aus. Ech mengen... Nee, warte, wo war das dabei? So, dat do misst mol okay sinn. Nur erobber. Ähm, ne, ne. So, ich mein einfach mal de Münzen. Vielleicht machen sie séier, what the fuck. So, et gi Flëss ënnerginn. Erof trampeln. Ech mengen, ech muss den Jump awer timen. Ja, there you go. Nee. Dann hei ran, ne? Wow, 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 wow. So. Oh nee. Okay. Okay, dann stimmt et wohl wirklich. Oh, wir gehen direkt schon herageholt. Mit 8 rot Münzen, das ist doch easy, ne? Oh, da war ein Blue Coin. Oh, RIP Day. 5. Oh. 6. Ja, hallo. Wo sind denn die anderen? Hä? Min. Ah ja, ich verstehe. Okay. Oh. Äh. Okay, ich muss mich konzentrieren. Quatsch. Was? Ja, wo sind die anderen Coins? Ah. So. There you go. Dann nach eng. D'Fro ass, wou ass déi? Ja, d'Blue Coins, dat... Äh... Nee, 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 nee. Oh. Ja, ich irgendwann muss ich enker Sandvogel machen halt fir Blue Coin. Wo ist denn die andere jetzt? Nee. Nee. Ja, dat kann ja net gewiescht sinn. Also, wat ass lo de schwéieren Deel fir d'Spiller gewiescht? Well Mario Sunshine war halt ëmmer, jo, Sandvogel, Sandvogel. Mee dat do war ja, do muss jo eng Clou sinn, ne? I mean, et ka ja net... Villäicht halt awer dann d'Blue Coins fir déi ze sammelen. Dat kéint ech mer schonn virstellen, datt et méi schwéier ass. Ech kéint dat, jo, ech kéint dat halt och elo man. Ah, mä Blue Coins wëll ech iergendwann eng Kéier an engem Stream man, wéinst der. Mee dat gesung och lo net ultra schwéier ass, sou, keng Ahnung. An dat hei ass mengen ech den Erase géint den, ja genau deen, de Briefträger vun Ocarina of Time. War dat oder war dat net Majora's, ech weess net. Ich bin Palmaton und wir rennen jetzt bis zu dieser Fahne. Okay, wie kommen wir dohin? Ja. Ein Rennen bis zur Zielflagge. Nur einer kann triumphieren. Der momentane Rekord liegt bei 35 Sekunden. Bist du bereit? Dann fertig und los. Ech wollt Dash, man hat dat net mol gemaach. Aua. Ja, mit do kënne mer schon vergiess. Wo op mannst si mer net tot komm mar. Komm schon doch. Ah, ja. Aber ich habe mich schon wie ein Idiot. Damn. Uh. Der Mario stierft, weil hien den Race verluer huet. Net gutt. Wat ech gouf esouguer zréckgeholt. Ja bon, egal. Da war en Sandvogelkäppen schlemmer. Dat ass et wéinst de Blue Coins. I guess, ne? Also, well dat war wierklech net schwéier. So. Du muss iergendee Clou sinn, bestëmmt. So, elo hu mer dech fäerdeg, Kolleg. Ja, ja, ja. Hm. Nee, wat mëss du do, Mario? Nee, Stefan, net. Oh, bist du dumm. Egal, egal, schon e mega fette Virsprung. So, klatsch. Nee, ich hatte vill méi séier kënnte Mario. Nice. Please, bleib op der Plaz. Ah, okay. Ech huet mäi Fischerkind anscheinend bis op China spawnen an ech hun 2,5 méi. Ok, decent, 7 Minutten zwou Shines. Hänkt halt dovun of, mee Sandvogel hat ech wierklech geduecht dat wär frustréierend, mee ech kommen ëmmer net drop kloer. Dat war jo, also ech mengen dat ass wierklech wéinst de Blue Coins halt. Direkt weider. Chapter 6. Rote Münzen im Korallenriff. Hm. Stylisch. Korallenriff war da hannen. Echt, ja. Nee, du Spacko. Jo, dat war hei iwwer déi Géigend. Einfach rot Münzen, da war et dat schon, well et hei gëtt et jo net sou, also I mean, déi sinn net iwwerall verdeelt. Müssen einfach e bëssen sichen. Ah, wat heißt denn? Die hat schon gesehen. Oh, also da sind schon die nächste bei der Flash. Oh, der wird nicht zu leer aus dem Typ. Nimm ich killen oder nimm ich hitten? Weil lässt mich auch auf. So besser so. Aber ich muss schnell. Oh. Hm. Hm. Oh, ne, da kommt der Spacko ran. Hallo, Maxi. Nach zweech gesonnenem Heim komm Eck. Ja, dat ass mol rem chill par rapport zu all dem Frust, dee mer an de letzte Parts haten. Boah, dat kann och e bësse Skill Issue wéinst mir selwer sinn. Immerhin spillen ech och blind, also okay. Wierklech Saachen, déi ech einfach net weess. Sou, an dat war et schonn. Dat war schonn chill. Nice. Okay, dann äh, ja, direkt straightforward. Wann dat sou gutt weiderleeft, dann kann mer haut nach fäerdeg ginn. Ech hunn zwar Bock dat mat de Blue Coins beim Sandvogel ze man, einfach fir halt lo ze wëssen ob dat d'Challenge soll sinn oder net, well soss wäert ech ëmmer am Däischtere sinn wat den Sandvogel betrëfft. Mario Morgana Ina. Oh. Dat kléngt och schon ëmmer easy schon. Oh nee, net schon. Ja, das ist mir flink, wenn er so sieht aus. Okay. Bis de Spawn dat hei kritt op d'Schnëss an dann war et dat scho rëm. Ja. Oh, was ist das? Ja, das Nee, ich würde Seitwärtssprung machen. Ja. Allez, no, nee, please nicht darüber. Ich sterbe. Oh, wo ist der? Ah. Meiner. Etwas nehmen. Ah, das bestimmt herabfahren. Okay. Ah, do ënnen. Eba, keng Ahnung, wou ech schlussendlech war. Nee. Nice. So, so. Fein. Hallo, gëff mir déi hei. Äh, jo, kënnt scho letzt Schein och scho rëm. Nice. Ech mengen beim Sandvogel waren och insgesamt 3 oder 4 Blue Coins. Wéi gesot, du sammels se halt an, se sinn net verluer, heescht äh, ist och bëssen Trial and Error, also nee mol net, bleift och alles gespeichert, so. Heescht du kanns halt stierwe goen, mee soulaangs Coins, äh, déi Coins déi s du hues, déi hues de halt. Wassermelon Festival an Joch héieren, dat soll och een gemeine sinn. Ja, mal gucken. Dat war hei hanne elo. Nee, firwat ass d'Schwëch vun deene Treffen? Hm. Okay, bon, mal gucken, was soll das so? Typ hat mich zum Wetten gemeint, ich habe verloren. Immer wie was in der Gitarre. Ich bin ein Fiesling. Hin. Wie sieht so aus? Ist die Größte, oder? Stimmt doch. Ich habe den Sieg so gut wie in der Tasche. Hehe. Ah, okay, ich weiß, wéi eng Missioun dat ass. Cocktails machen. Sehr gut, denn natürlich in der Insigne Sonny-Bereich. Und Zwiebeln verdienst du, sonst verstehst du. Natürlich muss nachher ein Fat Melon sich nicht dabei. I mean, du Ocean, ja, ich. ass. Ech mengen et war. Ah, dat ass ganz da. Brauch brauch net checken, also dat fair, obwuel schon iwwer 9 Partie Obwohl dat do geet zäitlech easy duer. Andere Seite. An da laufen wir einfach durch. Ohne uns treffen zu lassen. Von dem Spacken. Oh mein Gott, verpiss dich. Nee, wenn's der Melon. Muss schon ganz rüberlaufen. Und muss zwar nicht mal laufen, weil ich lange braucht. Ja, bon. Just virdrun war se mir net am Gaang ze respawnen, ech mol wierklech vill méi laang gebraucht. Wobei elo misst awer rëm zäitlech gesinn. Ah ja, elo ass fir easy. Nice. Äh, mee et sinn anscheinend awer méi Melounen hei. Mee ja, da kucke mer mol wéi eng déi fettsten ass. Hm. Du ass dat schon massive. Uh. Nein, dat sollt net passéieren. Okay, da verstinn ech de Clou mengt firwat d'Leit déi scheinen net ze gären, dat heescht se däerf pretty much net futti goen. Mee ech mengen mir brauchen eng mega fett Meloun. Do wou ech eng kéint gesinn ass bestëmmt hei uewen ass eng Melon déi mer iergendwéi mussen da rof kréien. Safe. Okay, da lafst du op Mario. Ah ja, okay, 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 okay. Äh, bah, wéi maache mer dat? Keine Ahnung, was passiert am Servo fliegen? Mhm, mhm. Okay, mir si fokussen se lo grad halt net. Nein. Okay, ich verstehe. Okay, das sind so eine scheiß Fokus. Ähm. Hm. Ich gucke mal, kann man sie nicht einfach so Wow. Nein, wegen Melon. Oh, damn. Okay, mir elo verstinn ech de Clou. Mer mussen se halt wierklech iergendwéi safe dohinner bréngen. Ähm. Ja, weiter da probéiert an dat skippt ech schon en Deel vum Wee. Nein, wann se op Dir fallen. Oh, das ist stabil am Fong lo grad. Nein, du bist tot. What? Sie lebt. Ah, okay, nein. Nee, hallo, bist du gleich tot? Ich gesehen, da oben checken. 90 okay, da war Schnee. Nee. Wat mécht dee? Bestëmmt Blue Coin. Ah ja. Das war schon net blo. Nee, nerv doch net. Nee, Coin. So. Ähm, ja, lass mich überlegen. Was passiert, wenn ich dann die Dosi brenne? Ech mech gär froen, dat misst jo awer. Nerveg. Do ass er halt ëmmer nei do. So. Ech muss jo dann mensch. Also wenn se d'Waasser bereit gëtt se futti an ech mengen ech muss se nach iwwert déi Bréck hei brengen. Déi rullt lo schon déck krass halt. Oh. Nee, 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 nee. Nee, please, fahr da drauf. Seid ihr schon allein, wenn wir uns wirklich ganz bisschen pushen, die fliegt direkt. Das ist viel zu klein, wenn sie das Ding anfangen. Äh, wéi zu klein? Ah, mee. Ah. Okay, da ginn mer halt déi mega grouss sichen. Oh, an Biene. Ähm, ja. So, allgemein sichern. Mee dat sta also ech mengen et kéint schonn nerveg sinn, mee ech mengen net dat lo esou krass nerveg ass, oder? Hm. Mee ähm, dat ech scho mol maachen, ass dann einfach ganz bësse laang wierklech. Oh. Please net rofrullen. So. Mal das gibt mal schon. Nee, nee, an nicht selber blocken. Nein, wegen Melone. Okay, da warten wir. Okay, das ist alles okay. Nee, Also ob ich ge Okay. Und sie killt sich quasi mit selber durch Distanz. Ähm, okay. Verstehen. Nervig. Ich weiß mal, ob das geht. Wann? Da gibt man wirklich ein mega gut Stück. Es gibt mir, ich meine, muss halt wirklich präzis sein. Oh, mal gucken. Nee, please. Okay, okay, alles gut. Äh, hä, für war? Ja, bon. Hm, okay, da kicken wir so halb. Ich meine, das soll halt auch so intended sein. Bis dann mal all die Spacken rein. Nee, Mann, nerv net. Nee, du bist schick von der Nerv. Als hier lo wou se sou sinn, sinn se eng gutt Zäit schlussendlech. Firwat geet déi och futti wann ech dogéint knallen? Okay, aber ech muss wierklech gutt oppassen, wéi et ausgesäit. Hm. Hm. Okay. Okay, egal, dat misst awer, also machbar ass op alle Fall. Wow, wow, wow. Nee, déi sinn vu bis dohan ni gefloen, mer waren awer bal beim Zil. Sécher witzeg gewiescht, wann déi direkt hie geflu wier. Aber das war Jetten, also die können wir direkt an die Luft. Braucht nimmer um die normal am besten. Okay, wa mer grad bëssen d'Flemm vun de Melons kënne mer jo schonn e bëssen. Ah, stimmt, dat war wat. Nee, nein. Hm. Dat heescht, si wëllen, datt ech déi Soll ech awer opbleiwen? Ech wëss net, ob dat express ass. Ah, nerveg ass et op alle Fall. Du huet och näischt gesäis, so. Ah, egal, ech krut se anyways. Ih, sprang raus. Da kënne mer awer och da endlech déi dohanne siche goen. Ah, okay, okay. So. An zack. Nice. Okay. Lass die eine Mosel sichern. Warte, das Dingsten ist. Déi brauchen wir. Ich weiß ja nicht, wo ich, wo ich die Rotzel hier kriege. Nee. Das ist okay. Ech mengen et sinn schon nach Yoshis Kappchen. So, ech mengen lo fir de Moment cutten ech einfach den Try an wou ech d'Meloun kréien, äh, erakréien heescht. Jo, do gesi mer ons geschwënn. Oh, nice. Damn. Oh, dat war not bad. Mee, oh, nach, wéi gesot, also, keng Ahnung, ob méi schwéier ass, oder Shine Sprite, let's go. Test. Jo. Ohne stierwen. Hallo, Shine. Hallo, vielleicht schon am Schreiber oben. Hm, gut. Okay, dann ass dëse Part och ofgeschloss. Nächst Kéier gi mer dann ähm, eis 100 Mënzen a Playa del Sol sichen. Da maache mer weider mat ähm, Bahia Paradiso, géif ech soen. Also Noki Bay heescht et mengen ech op Englesch. Jo, dann merci fir d'Kucke rëm an ciao.